Good morning. Good morning. Happy. Kincana. Ay, happy mo na, baby. Ay, just very happy. Ay. Happy ikaw. Happy ang baby na yan. Good morning. Nakasamod ang baby. Wala yung sapot-sapot ang baby namin. Good morning man ang baby. Ay, just very happy ang baby na yan. Ay. Magigikik siya ba? Ano magigkatawan ni mo? Namdaman. Di ba ikaw? Ay, hello. Ay, hello. Ay. Magigikik siya ba, no? Magigikik. Isa lang. Dagan na po. Dagan na po nang gikik, oy. Ay, sus. Ay, sus. Good morning. Good morning. Smile pa. Ay, Ay. Happy ang baby. Busog ang baby. Ay, sus. Isa ra may agik-ik. Gusto lang? Dagdagan mo next time. Dalawa na ang agik-ik. Ay. Ay.